Tini chung Chompongnagar Bazar area o mask enforcement khaija khaiman thangte chung 13 jon mask phanangya rokni against of fine naharka 26 rang tai abo jehetu chini area o corona positive ko bari tongkha tai onek borok tongo saimanui bo bono saknang yang bitong bini bagai chung mask enforcement ma khaija abono tai bini kesate yang jottono koinan nayo please nijani jibonote ta thungdi mask phanangdi hand sanitize khlaidi tai social distancing no please follow khlaidi tamni bagai tini life khub precious obo thangkaike kebo tai rimanglak je khoti ongi tongo covid 19 tei je tini aro khoti ongi tongo obo to hisab khaimeya please nijani jibon basiredi nijani je atyo sodonni jibon basiredi Amen.